Ojej. Jeszcze dziecko wyspało? Jeszcze trochę to z tego wózka wyskoczysz. No, tak, wyskoczy z tego wózka. I poleci. I poleci. Hopsasa do lasa. Hopsasa do lasa. Hopsasa do lasa. Śmieli, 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 śmieli. Śmieli, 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 śmieli. Jaką mi na poważnie. O, nasram teraz. Teraz nasram. Nie strasz, nie strasz. Zrobię wam prezent. Tak. Ojej. Ojej, jaki wzrok zabije mnie. Zabije mnie. A główka cię nie boli? Boli, ale ta na dole. Nie? Dalusia. Dalusia. No, co powie? O, mama. Mama. Tata. Ale cwana. Baba. Przyszedłem już wczoraj, No. a ty szykowała jeść. Nie bój Ojej. się. To Ojej. zaraz się uspokoi. No, normalne. Ojej. No. Ojej. To jest mały terrorysta. Bum, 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 bum. Hala, mały terrorysta. Tak. Gdzie polecisz? Co za minę. Co za minę. Ty stroisz. Po kim te miny masz? Po mamuni powiedz. O, Ojej. A na zdrówko. A co to było? drugie śniadanie. A co to było? Tak. A kuku. A śpi, a nie ziwoj. A kuku. A kuku. Sisi ci zajęła miejsce, nie pójdziesz tam. A kuku. A kuku. Hopsasa do lasa, hopsasa do lasa. Hopsasa do lasa. Hopsasa do lasa, hopsasa do lasa. Hopsasa do lasa. Hopsasa do lasa.